Hai, selamat malam semua. Ya, hari ini Cikgu akan tunjukkan cara ya bagaimana untuk menjawab latihan yang telah Cikgu beri tempoh hari. Ya, untuk soalan yang pertama, ya Cikgu besarkan sedikit. Oke, Cikgu besarkan sedikit screen. Sebentar ya. Oke, Cikgu besarkanlah tulisannya. Oke ya, ini untuk yang soalan pertama ya. Nomor per-16-an dikenali sebagai sistem asas 16 ataupun sistem nomor heksadesimal ya. Oke, kenapa apa kepentingan nomor per-16-an ini? Yang pertama, membolehkan komputer menyimpan data dengan efisien, mewakili warna pada alatan digital dalam model RGB. Yang ketiga, digunakan untuk pembangunan asas sistem microproses. Oke, apakah kaidah yang digunakan untuk menukar nomor perpuluhan kepada nomor per-16-an? Kaidah bahagi dengan 16 dan gunakan baginya. Oke, coba perhatikan soalan nomor 4. Oke, yang pertama, tukarkan nomor perpuluhan berikut kepada nomor per-16-an. Oke, 2163. Kita tukarkan kepada nomor per-16-an. Oke, kita akan menggunakan kaidah bahagi dengan 16. Oke. Oke, pertama sekali untuk jawab soalan begini kita kena buat jadwal seperti ini ya. Baru kita bahagi dengan 16. Oke. 2163 bahagi dengan 16 berapa? Oke, kamu kena guna kalkulator. Oke, seperti yang Cikgu tunjukkan di sini. Oke, perhatikan ya. 2163 bahagi dengan 16. Oke, jawapan dia tidak ada yang genap tapi yang paling hampir adalah 135. Oke, 16. Oke, coba kita tengok. Oke, 16 darab 135. Ini untuk yang tidak paham ya, bagaimana kita buat. Oke, tadi kan di sini 2163 bahagi 16 adalah 135 ya. Kita tulis di 135. Oke, kita semak. Betulkah tidak ini? 16 kali 135, perhatikan ya. 16 kali darab 135. Oke, sama dengan 2160. Oke, 2160. Oke, 2163 tadi nih, yang ini nih. Oke, yang ini kita tolaklah ya. 2163 tolak dengan 2160 sama dengan 3 kan. Jadi sini kita letak 3. Oke. Oke, seterusnya. Oke. Yang tadi nih kita turun ke bawah. Ya, 135 tadi kita turun ke bawah. 135 jadi copy bahagi dengan 16. Berapa? Berapa ini agaknya? Oke, Cikgu delete dulu ini. Oke, guna kalkulator. Oke, kita begini ya. Oke, 135 bahagi dengan 16. 8 ya, yang paling hampir adalah 8. Jadi disinilah 8 lah kan ya. 8 di sini. Baki, macam mana kita mau dapat baki? Oke, perhatikan. 16 kali dengan mana kali ini? Oke. Kali dengan darab dengan 8 dapat 128. Oke, 128. Ini supaya kamu paham. Cikgu darab 8 sama dengan 128 ya, tinggal. Oke, jadi 135 tadi ini kita ambil 135 tolak dengan 128. Oke, dapat berapa? Oke. 135 tolak 128. Kita dapat 7. Oke, jadi baki dia 7. Oke, seterusnya. Oke, 8 tadi itu kita turunkan ke sini ya, kita bawa ke bawah.
8 bahagi dengan 16. Oke, dapat berapa? Bolehkah 8 bahagi dengan 16? Oke, perhatikanlah. 8 bahagi dengan 16. Oke, tidak boleh kan? Oke, dapat 0,5. Oke, jadi tidak boleh. 16 kali berapa dapat 8? Tidak kan? Jadi sini kita tulis kosong. Ya, jadi bagi dia berapa? Bagi dia ialah 16 kali kosong sama dengan kosong. Oke, perhatikan 8 lebih kecil berbanding dengan 16. Oke, jadi tidak boleh dibahagikan lah ya kan, sebab dia kecil. Jadi 16, kalau 16 kali 1, 16. Oke, tidak dapat, sudahlah kan, tidak dapat 8 tuh lebih kecil. Oke, jadi di sini kita ambil 8 tolak dengan 16 kali kosong, kosong. Jadi bagi dia adalah 8. Oke, bagi 8. Oke, jadi ingat, untuk bacaan dia kita akan ambil dari bawah ke atas. Cikgu mau cari simbol dulu. Oke, ingat, kena baca dari bawah ke atas. Ini. Oke, jadi dapatlah 8, 7, 3. Ya. Oke, perhatikan ini pula. 6014. Ya, 6014. Tukarkan. Oke, sama juga. Cikgu kita buat jadwal. TP jadwal pun oke juga ya kalau dalam buku teks. Tapi di sini cikgu buat jadwal supaya senang. Oke, ini cikgu delete dulu. Oke. Oke. 6014 bahagi dengan 16 sama dengan berapa? Bagi berapa? Oke. Sama juga tadi. Kita tengok kalkulator ya. Oke, 6014 bahagi dengan 16. Oke, tidak ada yang terhampir adalah 375 ya. Jadi sini 375. Oke, coba kita tinggal hasil darab. 16 kali 375 sama dengan berapa? Kita cek 16 kali 375. Kita dapat 6.000. Oke, ini supaya paham lah. Oke, jadi 6014 tadi itu 6014 tolak dengan 6.000. Kita dapat 14. Oke, sini adalah 14. Oke, paham kan? Oke. Macam tadi juga 375 itu kita turunkan ke bawah di sini. 375 bahagi lagi dengan 16. Oke, sama dengan tengok kalkulator. Oke, 375 bahagi dengan 16. Oke, yang terhampir 23. Ya, 23. Oke, bagi dia. Untuk dapat bagi, senang saja. 375 tolak 16 kali dengan 23. Ya, sama dengan 375 tolak 16 kali 23. 16 kali 23 sama dengan 368. Oke, 368. Oke, 375 tolak 368 berapa? Oke, kita dapat 7. Oke, jadi bagi dia adalah 7. Oke, 23 tadi kita turun ke bawah. 23 bahagi dengan 16. Ini juga delete ya. Oke.
Oke, 23 bahagi dengan 16 sama dengan berapa? Kita seperti biasa guna kalkulator. 23 bahagi 16. Oke, 1. Yang paling hampir 1 ya. Bagi dia. Oke, senang. 23 tolak 16 kali 1 sama dengan 23 tolak 16. Oke. 23 tolak 16 sama dengan 7. Jadi di sini adalah 7. Oke. Jadi seperti biasa kita akan ambil dari bawah ke atas. Oke. Oke. Cikgu mau hitamkan. Hitamkan. Oke, cikgu tekan dulu. Oke. Oke, ingat kenapa ini ada 14? Belum selesai lagi kan, ada 1 pula di sini. Oke, maafkan cikgu, belum selesai lagi. Oke, 1 bahagi dengan 16. Bolehkah 1 bahagi dengan 16? Oke, perhatikan ya. 1 bahagi 16. Oke, 0,00 gitulah ya. Jadi tidak dapat sama dengan. Oke, sini kita tulis sebutkan tidak boleh 16 kali 0. Ya. Juga harap kamu paham sudahlah ya. 16 kali 0 adalah 0. Jadi 1 tolak 0 berarti tetap 1. Kita kira dari bawah. Oke, 1774. Oke. Ingat, dalam nomor per-16-an kita ada huruf E, B, C, D, E, dan F. F, ya. E itu untuk 10, B untuk 11, C untuk 12, D untuk 13, I untuk 14, F untuk 15. Oke. Jadi 14 tadi itu kita tukar jadi bentuk I. Itulah sebabnya kita dapat 177I. Ya. Kita dapat ini. Oke, cikgu underline. Oke, ya paham ah? Nomor 16-an 14 itu adalah huruf I. Oke. Oke, cikgu harap kamu paham. Seterusnya, tukarkan nomor per-16-an berikut kepada nomor perpuluhan. Oke. Masih ingat yang dulu? Cara dia adalah oke. 314 kita tukarkan kepada nomor perpuluhan sama juga dengan nomor perduaan ini. Oke, perhatikan betul-betul. Oke, ikut betul di sini adalah 16 kuasa kosong. Ya, insert simbol. Oke. Di sini 16 kuasa 1. 16 kuasa 2. Oke. 16. Nilai tempat 16 kuasa kosong itu berapa? Sedangkan asal kuasa kosong nilai dia tetap cukup tukar sedia ya. 1. Oke. 16 kuasa 1 berapa? 16. Oke. 16 kuasa 2 senang saja nih kalau kamu tidak pasti gunakan kalkulator. 16 kali 16. Oke, 25. Kita dapat 25 6. Oke, seterusnya sini nilai digit dia senang saja 3 kali 256. Ini 16 kali 1. Yang di sini
3 ya, supaya kamu tidak paham, tidak bingung, coba buat begini lah ya. 1 kali 16. Oke, di sini 4 kali 1. Oke, sama dengan 256 kali 3 dapat berapa? 256 6 kali 3. Oke, kita dapat 768 ya. Tambah 16 kali 1 16. Tambah 4 kali 1 4. Sama dengan 768 campur 16 campur 4. Maka kita dapat 788. Oke. Seterusnya B3C0. Oke, B3C0. Oke, buat dulu jadwal begini supaya kamu senang, paham. Oke, kita buat jadwal. Oke. Silap ya. Oke, ini juga biarkan. Ada 4, jadi juga akan tambah 1 lagi lah ya. Juga tambah lagi di sini, insert. Oke. 1 16 256. Oke, kalau 16 ke sini ikut betul 16. Apa? Coba mau tunjukkan kepada kamu. Oke. Oke. Di sini ikut betul 16 kuasa 3 ya. Ini 1600, 1601, 1602, 1603. Jadi nilai 1603 ialah 16 kali 16 kali 16. Ini adalah 4096 ya. 4096. Oke. Nomor per 16-an. B3 ini adalah B. Ini 3. Sini C, sini kosong. Oke, perhatikan. Bolehkah B ini? B ini kita tukarkan dulu ya. B dan C kita tukarkan dulu ke bentuk nomor. Jadi B itu berapa? Macam yang telah Cikgu cakap tadi. Kalau nomor 16 sama dengan 10. B sama dengan 11. C sama dengan 12. D sama dengan 13. E sama dengan 14. F sama dengan 15. Oke, jadi kita tukar ya. Juga tukar ya B. Supaya kamu paham kenapa tiba-tiba B itu jadi 11. Oke, setelah kita tukar ya. Oke, B itu adalah 11. C adalah nomor 12. Oke, ini juga ada mah. Oke, jadi di sini senang. 11 kali 4096. Sini 3 kali 256. Sini 16 kali 12. Juga ambil dari atas lah supaya tidak bingung. 12 kali 16 0 kali 1. Oke, jadi berapa ini? Oke, 11 kali 4096. 11 kali 4096 dapat 45056. 45056 tambah. Oke, ini 45056 ialah ini ya. 11 kali 4096. Oke, yang seterusnya 256. 256 Oke, kejap. Oke. 256 darab dengan 3. Sini 76. 8. Oke. 16 kali 12 sama dengan 192.
1 kali kosong, kosong. Ya. Jadi inilah jawaban dia. Oke, cukup buat dari awal 45056 campur 768 campur 192 campur kosong. Oke, jawaban dia 46016 ya. Oke, juga harap kamu sudah paham. Oke, mudah-mudahan kamu telah paham ya. Oke. Apa lagi nih? Oke, ini yang telah Cikgu cakap tadi. 4 digit nomor perduaan bersamaan dengan 1 digit nomor per-16-an. Oke. 1 digit nomor per-16-an adalah sama dengan 4 digit nomor perduaan. Ya, begini ya. Kalau nomor digit dalam nomor per-16-an, kalau kosong dalam digit perduaan ya, perduaan dia 000. Kalau 1 0001, 2 0010, 3 0011 dan seterusnya. Cikgu harap kamu boleh hafal semua ini ya. Oke. Mudah-mudahan kamu boleh hafal. Oke, nomor ini seterusnya 8. Soalan nomor 8. Tukarkan nomor per-16-an berikut kepada nomor perduaan berdasarkan jadwal yang telah dilengkapkan dalam soalan 7. Oke, ini kamu telah lengkapkan, boleh tengok buku teks. Mudah-mudahan juga harap kamu boleh hafal ini. Oke, jadi senang. Kalau nomor perduaan, nomor per-16-an tukarkan kepada nomor perduaan, rujuk ke jadwal ini. Oke, sebagai contoh, oke, 5. Oke, 5 nomor per-16-an sama dengan 0101, maka tulislah 0101. Oke, coba kasih asing supaya kamu paham. 8, 1000, 1000. F, oke, 111. 1, 00, 00, 01. Oke, inilah hasilnya. Ya. Inilah hasilnya. Jadi kita gabungkanlah ya. Selepas kita gabungkan dapatlah seperti ini. Oke, yang kosong depannya tidak nilai juga kan. Jadi ini kamu boleh padam ya, sama juga maksudnya. Oke. Jadi yang lain tuh juga harap kamu pahamlah ya. Oke, juga harap kamu paham semua ini. Senang saja, tengok jadwal. Oke. Setakat itu saja hari ini. Kita akan bincang lagi topik-topik yang seterusnya pada masa akan datang. Oke, terima kasih.